anhte hkum anhte hkam la ai lam de n kayin mat ai sha, Hkristu hpe myit masin salum chyinghka hpaw ya ga, nga nna Wa Sara Byin tsun lai wa ai shiga, anhte a prat hte mungkan hpe galai shai wa hkra Yesu hte langai hkrai a hkuhkau lam hpe gaw gap nna, shani shagu bai gram lajang ra ai, nga nna Wa Sara Byin Li Yu August shata 23 ya laban shani na Angelus mungga hta tsun n-gun jaw lai wa ai. Anhte a kamsham ai lam hte nawku htung hte seng ai tengman ai lam ni de nhtang wa na matu shakut ga, Hkristu hte tengman ai hkuhkau lam hpe hpaw tawn da na matu shakut ga, nga nna zuphpawng nga ai masha law law hpe tsun shaga madi madun lai wa ai. Kalang lang Hkristan makam masham hte seng nna, anhte na ai lam sha masha law malawng myit mada ai lam, shing n rai, anhte hpe ap jaw ai lam ni, kaja dik ai yaw shada lam ni hte sha myit dik chye ai, nga nna tsun shadum da nga ai. Rai tim, Yesu gaw anhte hpe langai hkrai a mahtai jaw na matu, shi hpe grau chye na na matu hte, galoi mung hkrum tsup ai lam nnan hku nna, shi hte hkuhkau lam, anhte hkum anhte hkrang shapraw na matu, ahkang jaw na matu, shaga nga ai. Yawng hpe chye sai ngu myit la ai gunglau ai lam hpe tawt lai lu ai. Wa Sara Byin Li Yu gaw Mahte a kabu gara shiga hpe myit sumru yu ai shaloi, Yesu gaw shi a sape ni hpe, "Nanhte mahtang gaw ngai hpe kadai re ai ngu myit la myit ta?" ngu nna san ai hpe myit sumru yu lai wa ai. Wa Sara Byin gaw, ndai gaw prat shagu na sape ni a matu, anhte langai hte langai a matu madung ga san langai mi rai nga ai, ngu nna ahkyak shatai tsun shalawm da nga ai. Makam masham gaw Hkristu a kabu gara shiga hpe matut manoi bai sawk sagawn ra ai lam langai mi rai nga ai. Dai hku nna, anhte a prat hta lata la ai lam ni hpe bai gram lajang na matu, anhte tsun shaga ai lam hte maren sha rai na matu rai nga ai. Ndai hku nna, yawng hpe chye na sai ngu myit la ai gunglau ai lam hpe dang manga kau lu nna, makam masham hpe arawn alai langai sha hku nna shayawm kau lu na re, nga nna Wa Sara Byin tsun shalawm da nga ai. Tinang hkum hte nawku hpung kata hta n chye ai lam nnan ni hpe hkan sa ai. Hkristu hte shani shagu hkuhkau lam hpe bai gram lajang ai gaw, n chye ai lam ni hpe hkan sa na matu mung, anhte myit mada ai hte n bung ai hku lata la na matu mung, tsun shadut ya lu ai, nga nna Wa Sara Byin sang lang dan let, ndai lam gaw anhte a hkumhkrang hkrun lam a matu mung, nawku hpung a hkrun lam a matu mung teng ai, ngu ai hte, anhte a sagu rem lata ai lam ni a matu mung teng ai, ngu sang lang dan ai. Anhte galoi mung galaw ai zawn sha matut galaw nga ai rai yang ram sai, ngu myit ai gunglau ai lam hpe koi gam na matu sadi jaw nna, ndai ga san ni hpe tinang hkum tinang san na matu n-gun jaw nga ai. Ngai na matu Madu gaw kadai rai ta? Ngai shi hte teng sha chye ai kun? Dai ni, shi a kabu gara shiga ngai hpe hpa hpyi shawn nga ai kun? Gara lahkam gara lata la na matu, ngai hpe shaga nga ai kun? Anhte a shani shagu na prat hta tsawra myit hpe la sa ya ai Hkristu hpe mu tam lu ai. Wa Sara Byin gaw, Yesu gaw anhte a matu kadai re ai, anhte a prat hta shi hpa hpe e malai tai ya ai, ngu ai hte seng ai ndai ga san gaw, akyu hpyi ai shaloi, kabu gara shiga hpe myit sumru ai shaloi, grau nna pru wa ai, ngu ai hpe madi madun dan ai. Rai tim, Wa Sara Byin gaw hpunau nau na ni a hkala nba ni hte ra kadawn ai lam ni hpe hkrum katut ai shaloi, anhte a myit masin hpe grau sung ai hku chyam dinglik ai hkuhkau lam ni hte masa lam ni hta mung byin pru wa ai hpe Wa Sara Byin myit sumru yu shangun nga ai. Anhte a shani shagu na sak hkrung lam hta kadun ai hku tsun ga nga yang, Madu Yesu gaw anhte a matu labau hta lawm nga ai masha kaba langai mi sha rai nna, ahkyak ai lam ni hpe tsun shaga galaw ai wa rai kun? Shing n rai, Kawa a tsawra myit de anhte hpe woi shang wa nna, anhte a prat hte anhte nga pra ai mungkan hpe galai shai ya na matu shangun dat ai Karai Kasang a Hkristu rai kun, ngu ai hpe anhte mu tam lu na re, nga nna Wa Sara Byin tsun shadum n-gun jaw lai wa ai hpe Vatican shiga dap kaw na mu chye lu nga ai.